Söngkona Björk Guðmundsdóttir hefur mótmælt sölun á HS Orku til Magma Energy Hástöðum. Hún og skoðanasískin hennar hafa haldið út í vefsíðu þar sem skorað er á stjórnvöld að koma í veg fyrir söluna og halda þjóðaratkvæðagreiðslu eignarhald á orkuauðlindum Íslands og nýtingu þeirra. Og við spyrjum í kvöld, hvers vegna eru þeir svona á móti sölunni og hver á að kaupa í staðinn? En fyrst er það hinn langvinna deila HS Orku. Björk Guðmundsdóttir, Jón Þórisson og Oddný Eir Ævarsdóttir eru sest hjá Þóru Arnórsdóttir. Velkomin öll þrjú. Björk, mér langar að byrja á fyrstu spurningu á þig, bara þessari grundvallar spurningu. Hvers vegna berstu svona hart gegn því að Magma Energy fá að kaupa HS Orku? Ég kem inn í þetta náttúrulega fyrst og fremst út af náttúrunni, ef mér langar að venda náttúruna og ef að eitthvað verður virkjað, þá að það sé gert á grænan máta og þarna finnst mér vera dæmi að það á ekki gera það. Fyrir utan það kem ég kannski líka inn að því að ég náttúrulega samið mikið útlendinga unni 25 ár með útlendingum og gert samninga og dreift tónlist allan heim og samningarnir eru bara ekki góðir. Þú segir þarna á ekki að virkja grænan máta, fyrirtækið er eins og það er og það er bara verið að skipta eignarhald og síðan eru vissulega áætlanir um að auka framleiðsluna. En hvað áttu við með því að ef Magma eignast þetta þá sé það að vinna móti umhverfisjónum? Það er náttúrulega svona ýmislegir hlutir, það er erfitt að fara í gegnum það í sjónvarpi, en til dæmis hraðinn, til dæmis það að hitaveitan til dæmis í Reykjavík, að hún sé að hita upp öll húsin hér, þetta er eitthvað sem það tók alveg 10 ára að rólega svona fín tjúna þangað til að það var allt rétt. Það vara mikið við því vísindamenn að það sé ekki hægt að bara rumpa sig af og sé til dæmis ekki mikið eftir til dæmis af virkjanlegri orku á Íslandi, ekki eins mikið og fólk heldur og þetta sé eitthvað sem þarf að gera miklu varlega. Það er ein hliðin á málinu. Svo náttúrulega líka álverin, þurfum við fleiri álver. Við erum nú þegar komin upp fyrir mengunarstuðlinn sem við megum með þessum þremur. Þannig að restin ætti að vera eitthvað annað sem væri meira grænt. En nú talið þið það sem sagt að þarna Björk að tala væntanlega framtíð þar að segja að það eigi að byggja upp og svo framvegis. Ef Magma eignast HS Orku og ætlar að byggja fleiri virkjanir þá þarf það að gangast undir nákvæmlega sömu rannsóknir, fá sömu leyfi og hver annar eigandi að fyrirtækinu. Hvað sem er verra að þau eigi það eða einhver annar eða á að stækka? Já, okkar megin rök í málinu eru þau að við teljum óæskilegt að orkufyrirtækin verði engavætt og við teljum að þau eru að snúa ofan að þau eru þróun sem hefur verið í gangi. Þið eru ekki bara á móti erlendir fjárfestingu, þið viljið að orkufyrirtækin séu í opinberi eigu. Já, akkurát. Þetta vil sjálfsög ekkert með Magma að gera, en þeir eru það fyrirtæki sem er að kaupa. En það skiptir ekki máli hvaða fyrirtækið er að hvaðan það kemur. Það sem skiptir máli er að með engavæðingu, það hefur sýnt sig að það eru til lærðar skýrslur sem að sýna að engavæðing í orkugerðnum hún leiðir allstaðar til hækkast verðs, minna öryggis, minni fjárfestinga í geranum er að segja. Vegna þess að þegar þetta er komið í engarekstur þá snýst þetta fyrst og fremst kannski það að fyrirtækin vilja hafa hagnað sinni fjárfestingu og að því út að tala erlenda fjárfestingu þá má benda á að þetta er sálítil erlend fjárfesting. Stærstur hluti eða hluti kaupverðsins er borgaður með aflandskrónum og teljum við 70% með lánum sem eru kúlulán til 7 ára og 1,5% vörstum. Það var eitt samningurinn, vissulega, og hlutum í hlutabréfum 10 milljarðar sem hafa komið inn í landið. En á móti kemur að þeir eru búin að skuldbinda sig og ætla að fara í framkvæmdir fyrir alltaf 100 milljarðar. Já, en er það æskilegt? Nú er það kannski tvíbind, þú segir, já, það verða minni framkvæmdir ef það eru enga aðeilar, en við viljum ekki að þeir fara í framkvæmdir. Ég segi það ekki, en ég bara vísa í skýrslu Orkustofnunar sem virðist benda til þess að þessi þegar of mikil nýting á svæðinu á Reykjanesi og nú stendur 50 megavatta túrbína inn á stofugólu hjá HS Orku sem getur ekki komið upp og telja að þessi vegna þess að eignarhaldið er óverugt, en staðrendin er svo að Orkustofnun hefur ekki gefið virkjanlegu. Oddný, þið segir við viljum að hið opinbera eigi allan orkugerðan, allan þessa þrjá hluti, þar að segja auðlindina sjálfa, nýtinguna og dreifinguna. En ríki og sveitafélög seldu þetta frá sér á sínu tíma. Það hlýtur þá að vera borðleggjandi ríki og sveitafélög
þurfa að kaupa hann tilbaka. Ríkið á, eftir því sem að við best vitum, ekki túkall með gati, hvernig á að fara að? Sko, við vitum það nú kannski ekki alveg og hérna, en ég svona hef það trú að það sé hægt og það sé mögulegt. Og það sem er kannski skrítið í þessu máli er að þetta er kannski tvískipt, annars vegar sko, þótt maður vildi að þetta væri einkavætt. Að þá virðist vera að bara einkavæðingaferli þetta með Magma sé svo óskýrt allt og það svo lítið raunverulegar upplýsingar það og það sagt að þetta hafi sé besta tilboðið sem hafi komið en svo berast fréttir af öðrum tilboðum og þetta svona mjög óþægilegt. Hitt annað mál, jú, að við trúum því að hérna vegna þess að bara sagan sýnir að það betra að hafa þetta í almanna eigu. En við þurfum, þess vegna sko annar hluti okkar áskorunar til stjórnvalda, það tilvísun til þjóðarinnar, að þjóðin raunverulega þurfa að skoða þetta allt í grunninn. Hvernig, og að við höfum þá svolítið skýran valkost, hvað þá hitt? Og þá verði skoðaðir allir möguleikar á að almenningur eigi þetta, eignist þetta og hvaðan peningarnir húsanlega geta komið. Já, einmitt, þetta snýst eftir svolítið krónur og aura og það býti í... Við gerum það nú af skömmu sínum að bjóða þér og kaupa 25% hlut og allt það. En það ekki svolítið þannig Björk og Andri með þetta snýst daldið krónur og aura? Ef ríki og sveitarfélag ákvæðan og kaupa þennar hlut, já, þá verður varla virkjað mikið í framtíðinni. Því að þá verður varla til peningar fyrir því og ríki fer ekki að taka stór lán eða Landsvirkjun, stór skuldi fíla. Já, ég veit ekki að nú var að hugsa allt hinn verða hinna virkjanir eins og Sigvalda og hinna svona að litlu svona krútdýrum samanborið við hinna það sem þið vilja gera núna. Og ég langa bara forvitin hvernig fóruð þeir að gera þetta, það sem að þær virkjanir. Ég skil ekki af hverju það ekki hægt að gera, vera minna, virkja minna og kannski hvert, þú veist, sveitafélag eða þorp, þú veist, fyrir sig og það sé minna og þeir græða allan peningin sjálfur og byggja upp allt hæðar, þú veist, af hverju þarf að taka til svona rosalega stórum bitum alltaf. En komum þá ekki alltaf aftur að krónum aurum, sveitafélagin í landinu eru heldur ekki mjög vel stæð. Þú geta varla tekið fleiri lán ef það á að fara að byggja upp. Það kannski það sem menn er að kalla á erlend fjármagn og segja ef það á að byggja upp og það sem sendur gatun lífsins að það segja. En gæti við þá ekki bara tekið þau lán sem að Magma er að fá á þeim kostakjörum sem þar eru í boði? Og svo hafa hagfræðingar sýnt að þessi fyrirgreiðsla við erlenda stóriðu sé ekki mjög hagkvæm og það eru mikið af svona hagfræðilegum útreikningum sem að komast bara aldrei beint inn í umræðina. Ekki frekar en alltaf góða starf sem verið að vinna út landi, þá stundum kemst ekki alveg inn í, hérna við fáum aldrei þennan skýra, þessa skýru mynd. En á móti spyrir maður kannski, heyrðu, er sniðugt þetta af því að rannsóknarskýrslan sýndi okkur það nú kannski að það ýmislegt bogið við stjórnsýsluna á Íslandi og hefur verið lengi. Er betra að hafa þetta alltaf einn hendi ríkisins misvitur og stjórnmálamanna og svo framvegis? Já, erum við ekki búin að sjá hvað einkageirinn gerði? Og en vandinn er sá sko að það hafa enga breytingar orðið í kjölfar rannsóknarskýrslu Alþingis. Það sama stjórnsýslan og við höfum bent eins og veist þá sendum við umboðsmanni Alþingis ábendingu ýmislegt sem okkur finnst þurfa að skoða í þessu máli. Og vandinn er að við höfum ekki aðgang að upplýsingum og okkur meinað upplýsingar til dæmis frá Landsvirkjun, Orkuveitu Reykjavíkur og fleirum með vísan til þess að þessi fyrirtæki falli ekki undir upplýsingalög. Mér finnst þetta bara framhald af hruninu. Já, akkurat. Og það þarf bara snúa við þessari þróun. Og þeir fórum í bankana og þeir megi ekki fá náttúruauðlindirnar. Og við erum kannski með okkar skoðuna á hvernig okkur finnst eiga að gera þetta, okkur finnst eiga ekki að einkavæða. En raunum verið á þjóðina að ráða þessu. Þjóðina á ákveða hvað þetta gera. Og hefur fullan rétt á að fá að ráða því, þetta bara gerist ekki allt fyrir aftan bakið hann. Á vefsíðunni sem að þið stafnuðu orkuauðlindir.is, heldin sé, þar skoriði annars vegar á stjórnvöld að koma í veg fyrir söluna HS Orku og hins vegar skoriði á Alþingi að láta fara fram þjóðaratkvæðagreiðslu um eignarhald á orkuauðlindum Íslands og nýtingu þeirra. Hvað eigið við með því? Um hvað ætti þjóðin að kjósa? Sko, það er til dæmis mjög langur skali milli þess að virkja allt og gera álver afstæðar og ég virkja alls ekki neitt, skilur og bara halda öll eins og þeir. Og kannski manneskja eins og ég sem að til dæmis er kannski ekki alveg miðjunni, kannski meira hérna megin, en finnst kannski að megi virkja sumt eða gert mjög grænan hátt og hlutir eru endurnýttir og hérna til dæmis mjög mikið af úrgangi sem fer eins og til dæmis að vera þetta endurnýta plast, að vera þetta endurnýta rækiskeljar sem er hendin í sjóin í Ísafirði
og hérna kolvetnis hérna eitrunina sem í kringum Hellisheiðarvirkjun þar að virkja hana og stofna þar annað fyrirtæki þannig þetta alls konar svona aðra lausnir sem hægt að fara en auðvitað á þjóðin bara ákveði þetta skilurðu En við heldum að tími hinna stóru lausna sé búin. Íslendingar hafa alltaf einblínt á eitthvað eitt sem hægt að bjarga öllu og það sem Björk er að segja að semst, það eru fjöldamörg möguleikar í atvinnuþróun sem kannski krefjast þess ekki að sé farið í milljarða fjárfestingar í orkugeranum til þess að koma þeim atvinnuvegum á koppi. Við erum búin að tapa svo rosalega miklum peningum bara að vera að taka alltaf svona rosalega stóra bit af öllu. En við vitum það samt að það kostar alveg óbóðslega mikið að byggja virkjanir. Það eru milljarða fjárfestingar. Eru þið þá mæla gegn því og viljið bara litlar svona fallvatna virkjanir í læki eða ég bara reyna áttum á því hvað við erum ekki sko búin að teikna upp. Það náttúrulega alveg bara fullt af fagfólki sem búið að vera hérna að vinna að orku nýri orkustefnu fyrir Ísland. Og við erum ekki alveg búin að teikna þetta nákvæmlega upp þarna þyrfti nú komin lítil við erum ekki komið þangað sko. Markmið okkar er að fá sko þessi dýll við Magma hann lyktar mjög illa. Það eru þarna alls konar hluti sem við könnumst við frá því fyrir bankahrun. En af hverju eru lyktin? Erum við búin að setja puttann á það? Já, það er svo margt en það er mjög erfitt að koma að staði vegna þess að upplýsingar það liggja ekki fyrir. En það eru þarna til dæmis persónuleg hagsmunatengsl manna menn þarna sem eru búin að vera allan hringinn í kringum borðið. Eins og hverju getur nefnt? Ég nenni ekki að fara að tína þá alla til en það kemur í ljós þegar hinn fræga rannsóknin nefnd sem sett var á lækirnar núna fyrir 10 dögum síðan kemur með sína niðurstöður en það er sko og það sem er athyglisvert í þessu er hvað menn eru sammála sem hafa skoðað þessa samninga hvað eru afspyrnum vondir og þá erum við ekki að tala fólk sem gagnrýnið á einkavæðinguna heldur menn sem eru harðir fjárfestingamenn og finnst frábært að fá erlenda aðila inn í þennan geira en segja að samningurinn sé svo vondur að það sé eiginlega ekki nokkur leið að sætta sig við þessa niðurstöðu. Aðeins aftur að þjóðaratkvæðagreiðsluna því að ég svona daldi að reyna að knýja á það nákvæmlega hvað fólk ætti að kjósa. Ég held að það séu all þjóðin sammála því að auðlindirnar eigi að vera í almann eigu og opinbera eigu og þannig eru lögin. En hvernig kjósum við nýtinguna? Sko, í sjálfu sér þá þarft ekki að kjósa nýtinguna ef þú getur kosið eignarhaldið. Þú kýst ekki við nýtingu, hún er eitthvað sem þróast. Já, en það sem ég á við er sko, eignarhaldið er náttúrulega tryggt í lögum, en nýtingin, þess að afnota rétturinn, það er það sem að deilinda standa um magma, Já, en það er ekkert að skilja það að, sko, ég held að Teitur Atlason hafi verið með dæmið hamarinn, það sem skaftið var í öðrum bæjarhluta heldur en hausinn, og þú getur ekkert skilið að eignarhaldið og nýtinguna. Nei, það var svo gert samkvæmt lögum. Já, það er, sko, gert við ekki bara undið ofan að því. Við erum bent á það að margar þeirri stöðu sem við erum í núna eru teknar á stjórnvaldi sem fær fallengun í rannsóknarskýrslu Alþingis. Til dæmis að Samkeppnisstofnun ákveður að Orkuveitan megi ekki eiga hlutin í HS Orku og ég, þó ég sé ekki löglærður, lesið þann úrskur mjög til skemmtunar og þar er bara að talað þetta þessu tvær sjoppur og sjoppa A á of mikið í sjoppu B og ber að selja og þar er vitnað til dæmis í amerísk lög og reglugerði sem að ég vissi nú ekki fyrir þá að hefðu eitthvað gildi hér. Og okkur finnst fulla ástæða til þess að fara í gegnum þetta ferli allt. Ég menn allt frá því að Bjarni Ármannsson skrifaði einkavæðingarnefnd bréf og baðum að fá að kaupa fyrir hönd Geysis Green. Og reyndar nær þetta miklu lengra aftur. Og líka þegar þú segir þetta, er það betra að hafa þetta allt á einni hendi ríkisins og sér bara fyrir sér eitthvað svona grátt, stórt bákn. Við erum kannski komin svolítið út úr kaldastríðinu að það þarf ekki endilega að vera með þeim hætti. Við þurfum kannski endur sko, við þurfum að kjósa líka það. Hvernig viljum við þá að þetta sé í almannaeign? Það eru til nokkrar leiðir sem hægt er að fara. Geturðu nefnt? Nei, ég vil eiginlega ekki fara út í það að nefna nákvæmlega. Þetta er eiginlega ekki tíma, sko, pælingin í okkur hefur verið að, semst, núna þeir þurfi svo umræða að fara í gang. Ég er með svolítið, ég er með eina hugmynd svona sem að ég bara er ekki alveg búin að svona þróa nógu vel. Og ætlar að berjast fyrir þegar kostningabaráttan fyrir. Ég er bara ef að þessi umræða fyrir í gang sem maður vonar að þá er af nógu að taka, þá eru nógu möguleikar og nógu útreikningar sem maður þarf að draga og þá þurfa allir að vera, og það er sko svona svolítið almenningur er að vakna til vitundar núna sem betur vera á Íslandi líka eftir hrunið
og eftir rannsóknarskýrsluna að taka þátt í því að grafa upp gögn og reyna að koma stað í einhvern veginn svona koma einhverri mynd. Það sé sjálfur upplýsingar. Mér líka mjög mikilvægt að við erum ekki að koma með einhverja lausn á borðið. Það sem við erum að gera verið málsvarar fólksins að gera skoðanakönnun 80% af Íslendingum finnst að hérna notkun aðgangur að orkuauðlindunum ætti að vera í höndum fólksins. Mm-hmm. Og við erum í raun og veru, ég stóð upp af því ég fæ fjölmiðlega athygli og ég málsvara þessu fólks. En síðan ef að það myndi síðan ganga upp, þá myndi bara þurfa að stofna nefnd og fá sérfræðinga í að hvað við myndum kjósa og fara út í A, B, C, D, alla liðina. Og það er bara næsta skref. Þú sé sjálf því að þú ert búin að vinna með útlendingum í aldarfjórðung sem að sé dramatískur og gera marga samninga og svo framvegis. Margir hafa einmitt haft áhyggjur af því að hér sé fyrirtæki sem komi gerir samninga eftir lögum kaupi sig inn og allt í einu að ég fara að taka þetta allt aftur hvaða áhrif þetta hafi bara almennt á erlenda fjárfesta. Er það ekki smitandi að menn geta haft áhyggjur af það að komi afturvirk lög í baki á það? Sko, það verið nokkuð fyrirtæki sem höfðu áhuga á HS Orku en þeim var snúið frá. Þannig að hérna, við vonum bara að ég held að þessi sami hlutur sé að gerast í flestum löndum að þið úrst með svona útrásarvíkinga allra landa og það er verið að setja ný lög ástæðari sem hlutum þessi var Obama núna að setja ný lög fyrir tveimur eða þreimur vikum í Bandaríkjunum að almenningum ekki þurfa að borga fyrir mistök sem gerast í Wall Street. Mm-hmm. Skilur, þannig að það eru alla þjóðirnar ekki bara við að endur skoða og allir eiga sína litli útrása víkinga sem að hérna hlupu aðeins og geist í einhverja átt. Þannig að ég held að fólk treysti því að þessi erlenda hérna þetta fjármagn frá Magma sem að við erum ekki sátt við þótti við hættum við það, þá er það ekki út af því að við séum á móti útlendingum. Ég hef unnið mikið af mínu fólki sem ég unnið, besta fólk sem ég unnið með hafa verið útlendingar. En heldur að það séu bara heilbrigðir samningar. Mm-hmm. Og þetta sé gert því að fólkið hérna að fólki í landinu sé samþykkt því sem er að gerast og það er að fyrst að gera það eins og með þjóðaratkvæðagreiðslunni og allt það og síðan getum við fara að semja og gera heilbrigða samninga við útlendinga. Þannig að þú segir samfærðum að þetta hafi ekki slæm áhrif þá til framtíðar á aðra sem kynni hafa áhuga á að fjárfesta í öðrum greinum? Nei, minnst það nú meira bara svona hótun. Er það ekki staðreynd, eða það er staðreynd að það eru fréttir af erlendu fjárfestar sem hafa reynt að hafa samband við íslensk stjórnvöld, til dæmis í Magma-málinu og Már Miksa hefur skrifað en þá birtist fréttum það í DVF að hann fyrir hönd erlends fjárfestingarsjóðs reyndi að komast í samband við íslensk stjórnvöld og sendi fjórum ráðuneytum bréf en fékk engin svör. Og þetta, ef menn muna hvernig einkavæðingu bankana er lýst í rannsóknarskýrslu Alþingis, þá er það nákvæmlega eins. Og þannig að við skiljum ekki alveg þetta tal um að sé verið að fæla frá erlenda fjárfesta. Og ég held líka að við viljum frekar, þó við viljum engar erlenda fjárfesta í þessu máli, að þá almennt þá held ég að við viljum laða að okkur fjárfesta sem sjá að hér sé stöðuleiki og þessi lögum og reglum sé fyllt, en það sé ekki verið að fara einhverja fjallabaksleiðir í því hvernig hlutinir eru seldir. Hvað ætlaði að safna undirskriftum lengi? Viljum við ekki bara komast í 50.000 undirskriftir, ég held að Já, það er náttúrulega þessi nefndi núna. Þangvæðilega allir upplýsingar eru komnar á borðið. Sjáum til hvernig það gerist. Kæra, takk fyrir komuna. Já, takk.